Be di gwefan heddiw? Mae randomkiller.com yn wefan sy'n cynnig ystod ei anghyliwiau gwahanol i'r defnyddiwr. Does dim ond angen gwasgu refresh i aelwyth o'r dudalen a bydd lliw newydd hyfryd a chyffroes i'ch cyfarch arlloni. Neu mewn achosion eraill i'ch tristau a sydd o'ch calon fel yr angor olaf, yn y bai olaf, arfordaeth eich bywyd. Reit ta, i fi. Wel, gael rhyw glas yma yma. Rhaid rhyw eto. O, di gael rhyw maroon, rhyw orange, melyn, coch, navy, burgundy, glas, piws. Mae hwnna reit hyfryd yndi? Bach yn boring ydi o rôl tua 3 lliw. Glas tywyll, glas gola, lime, coch. Wel, diolch i fi.